Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 14 tut 8 ciq kèní 11 ciq dùng taq kèní íe. Vsvng tiq gǿgǿí shvmì shvzø̀ng bóy svng namaq kaq ègo vtnøng dvgvp térìng we rúngrà taq vzv̀ng mèrungnøngni. Mvíni nø nà mvdv̀m té dvgùng rìng we tiq gǿ svng gø angí la vgoshaq vl we màshá. Wekvt nàní svng ègoshì pè dì rà weí nà svng vsvng yagǿ dvpvt rúngrà èyǿlàò èvl vt dvgvp nø nà nø shèraqshì sórí vcip vtvng rúngrà svng vzǿlshì vdu longe. Iwe vsvngí ègo vt dvgvp nà nø vcip vtvng rúngrà taq mv̀ng èrúng. Wekvt wa nà svng ègo pè dì rà kvt rvmnvng pèá taqkaq svng nàzǿlshì long èvl vtne. Wekvt mv̀ng nà nvng tiqdø rung we mvnv́mrì shvngbe mv́rdv̀ngø shvring we nàí èlún lú ngòe. Kadø íe wani vdè shvringshì gǿ svng nø shvyúm lú ngòe. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngòe v̄lòe. Cipshì we laqyà vcv̀m vl kvt wa dvgá dv̀ngrì svng cv́n dvgø̀m lúne. Cipshì nøt vl kvt wa dvshàm høtlv́mrì svng ri dv́ngshì nø nøt yv̀nggónggóng wáshì lún we. Shóngnøt dvtan lún we. Pǿshá we vpnúngshìlv́m tvlú íe. Angdè nø angdè cipshì gø nø shvring we vtoshì lúnlv́m í daq we wa dvkvme. Nøngmaqò lvpat kùngàshaq nvng zaqshuprìò jejú angké nø Gvray Gvsvng wa íe. Nøngmaq zúnshàì we lvpat taq nøngmaq nø vcha we bv̀nlì wá mvdaq we dang dvshvt mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lùng laq tuq daq.